ja nad tegid puurida õue. Riit tuli täpi pealt halge täis. Heid tõstis halge ja taad tõstis halge. Ja nõnda... Kunagi aastal 2003 oli see umbes, kui Ardaga rääkisime, et võiks teha sellise sarja nagu mõtetute riikide sari. Ja plaanid oli lauahmeks, kuna me otsustasime minu juures tagatoas, et maailmas ei ole ühtegi mõtekat riiki. Nagu rumalale inimesele kombeks on julgus suurem kui tarkus, otsustasin Toomas seda asja siis edasi vedada. Aga iseenesest on see tõutult meeldiv ja raske nagu selline töö. Ja alati ka erakordselt huvitav, et leida see võti, kuidas nagu riike sellises käsitluses nagu esitada. Ja ma esimest korda hakkasin nagu nende riikide mõtetuse üle üldse mõtlema. Ma arvan, et see oli 90. aastate siis keskpaigas, kui olid Kosovos, olid mingid valimised ja ma olin seal valimisvaatleja. Ja siis ühel õhtul tuli siis seal vaatlejate keskis, kus oli seda tore seltskond arvutlusele kogu see riiklus ja Kosovo probleem. Siis keegi käis välja, et kas te kunagi olete mõelnud, et mis seis meil Euroopas nüüd on. Meil on kaks Rumeenia ja kaks Albaania riik. Ja tõepoolest on siia suhteliselt nagu mõtetu. Mõttekate saarte hulka ma paneks need, mille pärast käib sõda või on olnud sõjaline vaidlus. Ehteks Falkland, teiseks Kuriilid ja kolmas Kilu sõda ja Ruhn. On selge, et need saared, mille pärast juba sõditakse, need peab olema suur mõte. No siis saared, kus on ilus legend või pikk ajalugu, loomulikult on need ka mõttekad saared. Pitcairnil, milline tore legend, Orkni saartel. Orkni saartel on sama legend, mis Saaremaal, et see on ultima tuule. Nii et Orkni ja Saaremaa läheksid siis selles teise kategooriasse, mõttekate saarte kategooriasse, kus on ilus ajalugu või kui ajalugu ei ole, see on vähemalt legend. Siin on saared, kus on elanud või elavad huvitavad inimesed. Santa Helena saar, Napoleon elas seal, loomulikult mõttekas saar. Iva Oa, Kogään elas seal. No ja Vilsandi, tegelikult oleks Vilsandi pidanud esimesena nimetama, sest seal on lausa kaks huvitavat inimest, Jaan Tätte ja nüüd ka Tõnu Õnnepalu. Jällegi langeb sellest mõtetud saarte kategooriast välja. No siis, jah, kus on väga ilusad inimesed. Neid saari on ka päris palju Tahiti või Kuki saared või tegelikult võiks siia kogu Polüneesia panna. Siis me läheme veel spetsiifilisemaks, kus on ilusad pärismaalased, Hokkaido saar oma ainudega või Vanuatu saar oma paljaste melaneeslastega või Kihnu saar oma Kihnu virvega, ilusate pärismaalastega mõttekad saared. No siis on saared loomulikult, millel on ka mõtte, kus on mingid varandusi, maavarast, teravmäed. No ma ei tea, kas Naurut enam saab siia panna, aga panen Prangli saare oma gaasivarudega. Et riik peab ju olema nagu Eesti, kus on 4 kaunist aasta aega, sügis, osjel, herps ja otum. Kus on enam alati kas lämme või siis kõhedalt tuuline. Ja kus tuli tuleb alati maha nädalaga pärast tattu maratoni, kui tuleb üldse. Ja kus päike ei paista mitte kunagi sulle ebamugavalt läbi pähe. Ilmunud on raamatud mõtetute riikide abits 2. Selle sarja algatas praeguseks meie hulgast lahkunud Hardo Aasmäe, ent jätkas Toomas Kümmel. See kõik on ilmunud ka ajalehes Keskus, ehkki lühemal variandil. Täna me kuulame väga palju huvitavad inimeste huvitavaid mõtetute rännulugusid. Mis sinu jaoks iseloomustab mõtetute riiki, Toomas? See oli päris ilus, kuidas Teaduste Akadeemia president Roomere rääkis. Soomere, vabandust. Kuidas ta lapsepõlves nende Conan Doyle'i lugudest tuttav juga Sveitsis, kuidas ta seda ette kujutas. Ja siis, kui ta kohale läks, selgus, et oli kuiv aeg ja juba ei olnud. Vaata, kõikis riiklides on tsüklid, nagu on inimeluski tsüklid. Ja
vaata, kõigil meil on oma elus asju, mida me väga hästi taha meenutada, sellepärast, et need on natuke tobedad või naljakad. Ja meie riikide elus on samamoodi asju, mida saab võtta naljana või mingi paradoksi. Aga kolmas kõige tähtsam asi on nagu see, et igasugune riikide elu, ju riiki on tulnud, läinud ja tekki ja neid on veel tekkimas. Tihti peale ühe riigi elu sõltub joopis kuskil mujal toimuvatest asjadest. Aga võtame selle sama... See on sama... alati nii. Jaa, aga võtame selle sama Eesti. Ma näen, et võibolla kui Saule lahingud ei oleks olnud. Ja semaidid ei oleks mõõgavendide ord puruks löönud. Oleks tulnud maama, oleks tulnud maisma ühendus, Preisimaa, eks ju, Saksamaa. Noh, tol ajal, 13. sajandil. Võtta laevadega ikka seda värkis ja kohale vedada oli tol ajal ikka raske. Oleks maisma ühendus on, pagan teab, mis keelt me siin oleks sinu ka juba ole rääkinud. Nii ta on. Riigid on siis mõtetud kõik enamal või vähemal määral. Kõik viimne, üks neid on orienteeruvalt 190 tükki maailmas. Nende arv kõigub pidevalt, aga me ei tea, et palju neid riike on ja see muutub ajas. Sa oled Aasmäe raamatule järge kirjutades, mida sa ise oled avastanud? Ei, no vaata, huvitav, see on selles suhtes selle huvitav protsess, et seal on ikka sellised loomingulised valud on vahest päris sellised suured. Sest no vaata, sa pead kirjutama ju nagu selles võtmes, nagu sa oled omale ise ette pannud. Ja see ei ole tihti peale, vaata, üldse lihtne. Vahest vahel, et mitu kuud ei tule seal ühtegi riiki, siis tuleb jälle mitu tükki korraga ja alati peab ikka nagu mingi põhjus olema. Et noh, midagi peab kuskil nagu midagi natukene toimuma maailmas. Ja mõni riik peaks nagu uudistes esile tulema, siis hakkad teda lähemalt uurima. Vaata, see on ju ikka see, et noh, vaata, mõnes riigis sa oled ise käinud, sa tead seda. Teisest riigist, noh, pagan, sa oled ainult kuulnud ju hautsa. No hei, suhtes on see... et teiselt poolt on see, jah, päris niuke raske ülesanne, aga ta on metsikult huvitav ja loominguline. Nii et pidame siis, et saame aru riikide mõtetusest ja katsume mõtet leida. Vaata, üks asi on see, et me võime rääkida, meie üldistame. Kogu vaata, meie elu on üldistus eriti selles suhtes, mis on väljaspool meid. Me üldistame Aafrika riigid, Ladina-Ameerika, Lääne-Euroopa, Lääne-maailm. Tegelikult nad kõik on nii erinevad. Ikka põhiliselt iga riigi selle anatoomia ja mingi sellise toimimise määrab selle rahva, konkreetse rahva kultuur ja selle kultuuri eripära. Ja see on nii imeline seda uurida.